Phungka hamnarok jotono tabo khungka ang phungni makhang subaye bisnati shawi tongo hingkhenrok bahai tongbai khaklainarok joto kahamnang nahnai tei jotono no lamsoga hain hayani YouTube channel o tini sal sabung ang tamo khainarok no busuk joroti phunungman phunungani chaitogana hingkhenrok banai tongdi do paithak jora sinogo khorito kuri dibai shira tamjaning kha kun saisimale prahan sila dol dol tuboi hopung thumia wala lemen aske kese kese hainu sibo hulugla jir kholamene bokoro kharap khasu kapora yang cintu badang madang ediba belai jirai buya belai kotor buya aban bagai sila kotor phakyang haino cintu no wari galang thang marke tabo khungke ani bisina hamhuya bawati sai pekya waisa purujini nogo pandang puru kisa mani normani achugrna hanai apruje mani normani tabuk bam dekheno tong hongke ba tini sheshina hini kuke bekini shelai tongmani ta norogani thana blog rogono khonang husen honi phunumani abo hongke chini noganani mayo songni suido asi marke niyo mayo bai bazar thangangke bosi bek rogari ti hongke asai tini phungni simi khorito no nasingmani khorito hongke miya horo piangni jani sila phai talangi thangja kata do abose first phalia yang husen bo phungni simi phaioi nasingi kau kha pumani prata bokhan thangya khusida hi ko nasik di haina dogla mosa phai thui tong phashu bohok bo lapsa haipe no si niyom se du agi hingke chini nogani ni lama tila khangke chini sirok ba simi changra thang thangota tabo khangke wasna noka sa phai thui tong phashu khorito na thiting suka soimalia bukur ko thi phanja thangke simi se khomne khoptam pungui rowan ba nongbono yang rogoi phano dub dubu di pus pungya jat amsang mar tabo ngka tu korbai pramar ka basa khori jono desi sirok nang just fan tu kori basa hoya gale gi bai phan tu kor de borok logi house thang naya sukzat taka tukur bai ri horka husen bai kini rokoi tonglayo husen to nogo thangya ko phungni simi phaimani di porkai tong khata bu khungke khorito no nasingmani ta sasi han ki pungyang sintu blogeri maton khata norogani subscriber rokni bisingo comment khlai samani belai sino maya khake sei gada khawni aw inkubuni o husen markhane niyom ta chini sintu bo markhe niyom yadiba o husen bo kuno silano paya kharma singja ja phagya hangke hani kaduli wari pra yathe khora khaire ja kawasha puro angla thanawi rogi singge botep suwar ja khamayang chintu bom tyo tabuk phano purahanya buka bin sei dol sarai bai phan mala di bo wala nyareng ya buka purahanya ekdom war jagi tongsinai 2000 years later. Finally guys sini khorito nogo sokpai ne sokpai masa selas masati hailogi wa yang husen ba bakha phati norok nugui mangkhana sila bai sila walanya nai tongkha bri sheglai yang wa mangga joli jagai kutuk tongkha si khoripa no komia selati ma mani hna yang sela basa nai chongla tong bilen hala o boje logi selati phaime bishida bini bikhumu bai mili mani totra kupur ya thekong ni kupur khitung busuku kupur ekdom khorito bai mili suka yang husen ke ba kuzu kotoma kolong ma hne sak der ayang ba baithani han jangkha ka haino body kwara nui pramar tong sido ngayang husen ka ba bos pulia bin big sing ka ba rishinange haner thari jong khato pura amse o suila ba amse ka wala tamang nanya di ko wala bai khashi thangang bai hunjagai ka khorito ka bor wala mer goi kharima phake sida ki koktroi nasik di ko pura yang husen to kiesen kharima phajau kato cintu ni kumui katal cintu na sa warti tong jau kha cintu ka tabuk check khlainai tong ta man kumui katal ba ki sa beri deher haisha na yang husen ke kirijang mani ani yakung ya phango sa phai basa wi ma tong phaisu ba siri haita kintu hingga ba check khanya ne khasuka khikrong motom suwi tangi himale bobri haima tongja khapu o khorito ni bsai katal no finally guys ini sintu khorito no singnani phagya tamo kumui ba amte haisa hanai khorito hingga ka buzugui tongo kisa amo se yang husen ki rishinang mani ta sasiri hanyo bakha phati tei noro kisa husen ni jaga wan chugi nela guys bo busuk bakha kost ongai tongkhana haipano husen sal sapungchi nogo tongphaipano horok hangke bobin nogo thangin pe dong ka nok bagana gana diba angke miya horo khorito hopung pra kaboi kese sida ekdom husenon dingkhana ta kungoi thuimalen chedi bang nong no puila video sengro bo sida no nungsuka amse ashuk jarawa biangjani sala haina phaikata hingke bobo asala bai thang paikha jit nangai joli jaga yang hingka tabo ani gana sa asugoi nahari matong som saka baka phatina na kyam saka baka phatina kya ayang la story rok soli hanyo diwa nangai tong lakya hangpa taitam sasinai khorito bo thangla gamodo bo khulugoi no sila phaina phaikata bono hingke yang o husen bo phalia o yakari kalang hanga ba ashuk jara wasna phaina phakya yang sintung ga ba bin banyo khatang jang mun sira gana amse sintono sodo warna nayo khorito ni sela katal maya krei husen maya boganang bujima ba marta na pulani maikhlai ma khaya dang ka cintuni bo bini pulani kumui boroka hamta cintu bo husen gana phai bani uita bu khorito no sanya thango ang methe bani banyo kumui ni sajak na ta kharma singsa yang ka hai mogoi thiti bro sajing sida kaduli para sati chate ko prai lai pola sawalai pakhe do ngabar walai mani se mana khlaima tong hanga ba ang batike video ti hasina nyasidi ko hanyo ebre cintu suruse motom sumeya pura rishinangai ebre sintro wana na ite mazani sela tu
wi phageri shiganang happen o si wa cute no nai thongma mar hanga bo hamjagai thanga ta tai se bini color bai milu hanga ba yang husen manai thongma komye yang bo komye hanga ba happen o bo mia ba khabai jang mani kisa joli jagai sila katal lai sika hanga tabuk bo sila katal se nogo tui phajak hanga ba sila no bo yakari hormali able achum se husen ke nogo tong sungai ba hani khanma sik jahai ma khanglomai ani gana sa chugai na harima tong shu ayang khishira bodol hanya marang laijak yang o chini chintu bai husen hanga ka anu yang tola klai sai tong phaja jakata Australia no ke sabu jogi roga di sanga sang happy family ke tongoi tongmani tabuk jengta mo khainai hnai ang gotai tam khaisina heno Khorito no kutugui nya ke hanan ya ke tabuk bichar sama kalen parani chogri no ringai ang chintu bo joli jagai phan motok jangmani pra tongai malia pai ke pai bulanya hne ekdom pra dana khika ga sung gotai tam khaisina bai srai ba srai joli jak phono joli phuru joli pai phono bulai ke okra rong no bor panya bana sung ba hani sikol ba se khaima tonchu shira da borok na wi je da tui nokla ba se thangma ba sung borong mi se khaima tonchu tabukle yang bin bai asugui tongo stotra sikol khajaga yang khaba asu thotrang asu yong la bersi khai sari kala khaba jing dili chini togrok no mairung ro do nga borok dili sari kala kheno nokla thumjagai phaibe ta nga chintu buni tok sini mama mar buni tok sini nokla phaime ya bamsake regai akoi pra sungai ri rohro abon bagai ri phir rohaka buni tok nugoi ge kai tabuk na hana thangka totra ba sikol khajak nga ba sidano hanya mar joli jangmani bono tini sung maya khayangke tamjani inglai khamo pra police ma phakemo ekdom joli jakska bini kumui husaino baka kosto nungani bagai norok markhana ani background no hanyo kar ser khana sokana wati phai tongo kisa wati phakya hangano sida ekdom current kurun thangai ekdom hanyo marwam sakano bar bhayam sakano bar bhayo gengang tamjani phadi tamang phut ke pungoi thang sida hanyo mar phinkenora ano baksa am sakana siler jago ang choi phunung marong ang block khaima rog ani khorang no norok tem na siler jago ang bani khorang sitra hangkenora ano ani khorang sitra ni na siler tam khanya sa nogo phaida bathar panyai ani khorang se am sake khorang sitra hangkang khata tam khanya hino ang ban khorang no markhan sitra jago hangkenor lan khorang sitra no na siler jago sapan sarita khorang khana drogya khorang bari sorong hai sitra yes ang abo mani nai mano bat ani khorang sitra ni ba norok ta mano asang na siler oi asu kutuk lai ben tan na siler jak dan khorang ro sitra phano ang thainya chale norok bai na siler jak mang ano na siler jak na loge sidang thigya hanga pura noklaw kham tang mai chaino dulbiri ma masalai na heda am saka sa jaga na yang bang thai thanga hangka ano na siler jak na rang am saka shikirwana pura imang orogo hayoi pra imang buya muk thang buya ka phai pra pholangai ya sabai pra khat rokti sawoi pra han totara sebe jang rogai prang bo mokol kokti ke toni rwana Khorito ni ba sayang bai ri firik jagai balango khari thangma se fus phaija ko yang sin tu hungke haino bulanya bagai phan motok jangmani nokhlaw sa khawi ro mai matron siwo yang sin tu ni bini kumoi ko husen ka ba nok thangma paishu kiri jagai sidana war jak hangka ba sasingo te pola sa wala yukha ekbre haino mar pora o chintu bo taki sa tor jak hangka nokos tangla khama haini sima nor thari tongi khamungke bo phan wari kalang jak khamu nogo sima kri diba boto tabuk top tore ko lob lagya hangka ba bo hangke thungnani se tharungke bini bai sal sapung kemawi tongi mani tabuk sarik engting tuyu sonogo phaimani hingke bo ekdom khatang jagai bokha naina naima se yangke risi ganang kandorok naina rang bai de sini Khorito ni sela katal tubi phaimani bising nai thok emne makhang ka koini ne cute nongi tongo londa si botai blagi londa na tabuk bador masa sirok to mairok sa yangi nok rogo to nyai di bagi saramjak video hingke tinin bagi am singno next video ro norok bai hain hai ang malai finai hingke nong nang sasing kutung mani norok amna serious tana de ang hanjin nong no muniri na bagi kutugu guys sorry